Ya ya miẹn Imagbe vbe odaro. Sokpan ọkpa nọ, ikpẹdẹ eha, owo, eva, eha, ẹ i rhie nuẹn, u ya rre emwi ne u kpa owa mwẹ. U mẹ ke na bu okpia ne ọ gha mu ẹko nuẹn, u miẹn eke na hanmwa. I ya ye uhunmwu ibiẹ ni zẹ. Nene. Ikpẹdẹ eha. U te de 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 wẹ talọ, wẹ talọ mẹ nene. A ye ba ẹre. Ikpẹdẹ eha, 3 days. Nene. Okpia na ta na yi. Ikpẹdẹ eha ne imẹ kpa ye owu wẹ rre. Nene. Yi. Wa vbe ghe mwẹ ghe mwẹ. Ukpẹdẹ, vbe a rhie, vbe a rẹn ni rhie. Te ke ni rẹn ni rhie. Aho, ọ ka gba mwẹ. Wa vbe ya rhie iyobọ ne uhunmwu. Ọtẹn mwẹ ye oyi, go ẹsẹ. Nẹmwẹ, inu yi yi na. I wẹ, ne I rhie yọ vbenian na wẹ, oghian mwẹ mẹ ti biẹ ẹghẹ ye mẹ. Irẹn wẹ emwi ọkpa rrọọ ne Osanobua ti ru. Irẹn te ta na wẹ, isikhavbe ẹtin wan, irẹn ghi gha wan. Sokpan ne a ye na ẹghẹ khian, u ghi ọmọmọ, iran te zọ ẹvbo ne u gualọ okhuo vbe rrie. Shut up your mouth. Shut up your mouth. I te tọghe mwẹ nẹ, I te ho ne u gualọ okhuo vbe rrie nẹ mwẹ. Eu, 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 wa vbe tie ọghe mwẹ na. A i vbe wa mwẹ, a i vbe tama mwẹ ne I vbe tama okpia na wẹ ne ọ ya gualọ okhuo ne ọ khian mu ẹko na, vbene a ya vbe khuọn lọghọ mwa na. Ovbi ọsẹ ni rre ẹvbo ima kpokpo mwẹ, kọkpa rrọọ ni la ne iran lele mwẹ la, ilegbe ọmọ rre ya lele mwẹ, erha wa dafo mwẹ, iye i vbe je egbe wọ mwẹ, vbene a ya vbe khuọn emwi na. Vbene a ya vbe khuọn emwi na, ẹgbẹ ne erha ẹgbẹ, ẹgbẹ ne obọ erha, ẹgbẹ ne obọ iye, wa sẹ vbe ẹre, wa gu mwẹ, wa gu mwẹ, wa gu mwẹ die owa ọdọ ya, wa la wo wo. Egbe ya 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 gualọ mwẹ, egbe ya fẹfẹfẹ ya ya gualọ mwẹ. Vbe a rrie na na, vbe a rrie. Hiu! Egbe wọ mwẹ o. Wọ mwẹ, ọgba mwẹ ko, vbene a ya vbe khuọn emwi na, vbe wa mwẹ, unu mwẹ wẹ wẹ wẹ. Eo, I ghẹ vbe guan o. I ghẹ vbe guan o. I ghẹ vbe guan. Oja, hi, hi. Dọmwa ne a tubu. De eke ne a ke suẹn. Iran ma gba mwẹ ko. Hiu. Ne ọ yan mwẹ ne okpotọ ọkpa ne ọ rre ọmọ mwẹ. Mosi, ọghomwẹ, erha mwẹ, Daddy, vbe emwa ro orhiọn, vbe emwa ro ekhọe la oghọghọ, irẹn ghi ru uwa bẹghe ekhọe. Sokpan, kiekie ne I na rhirhi ru uwa bẹghe ekhọe, ya bọ mwẹ, rhunmwuda ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ ne ọ mwẹ la oghọghọ, irẹn ghi ru uwa bẹghe ekhọe. Sokpan ẹmwẹ mwẹ, Ẹmwẹ mwẹ la wowo ya bọ mwẹ, egbe wọ mwẹ. Ne I te vbe a ye, vbene uwa khian vbe ya la uwu ima rẹn, ẹ i gha ye. Sokpan imẹ gha wẹ ọmwa ne u mwẹ mẹ, u ma rẹn ne u gha re. Imẹ gha wẹ ọmwa ne u mwẹ mẹ, ne u wegbe ẹre nọ, egbe ne imẹ vbe mwẹ ne uwẹ. Rami, ọdafẹn mwẹ la wowo. I te ta, I ma ghi ta. Gbagbe. Gbagbe tota. Gbagbe. Wẹ sẹ. Ọvbokhan mwẹ okhuo. Ekẹrẹ ọkpa ẹre ne ima lẹ gberriẹ. Sokpan ọkpa nọ, u te ra do sẹ egbe uẹ. A wẹ mwẹ ọmwa ne I mwẹ nuẹn, I ma rẹn emwi ne a ya mẹ te gie ẹre vbe agbọn na. Sokpan ọkpa nọ, u na te wa rre, u na te wa do yo isi, ye agbada, emwi hia fẹfẹ u na te wa ya do sọlọ ẹe. Osa wẹ sẹ wẹ, ẹrere wẹ, otuta egbe do khama ruẹ wẹ, ọ ma de yọ vberriọ. I ya bọ ruẹ. Ihin, vbene uwẹ ru ẹre na ni, ẹko rhiẹnrhiẹn nẹ, ẹko rhiẹnrhiẹn nẹ, I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ ruẹ. I ya bọ. Gie a la owa. Gie a la owa. Na ya. Na wa miẹn ọna khin na wa. Wa gho mwẹ. Ah, Dami. Kọmẹ. Oreta. Mu egbe nẹ. Mu egbe nẹ, ya do si gie nua, ne a khian. Ne I gha dede, ne I gha yan dẹlẹ de nua re. Evba ne ọ do khọ wẹ dẹrre. Evba ne ọ khọ wẹ dẹrre. Emwi ne ọ na gie wẹ re, ọ vbe gie mẹ re. Ọ ma, irẹn vbe khian lele. A very special food that you will like. Vbene u ta na. Yo, irẹn vbe khian le. Wẹ wa vbe le that very special food nẹ, ma I rriọ nẹ, mẹ vbe do lọghe ivbe. Mẹ vbe a gha odọ ni, awa wa te nene vbe, ko ya wa rere. Ẹi, mẹ vbe ye orhiọn mwẹ. Yes. Go vbe. Then na mọ ukpin customer ni gia ye otọ. A lele customer ọlọghọ, nọ wẹ iye ma na mu ukpin iye na ra kha ẹrọ. Ọsẹfa? Ọ yi mẹ wa ya rrie store. If not, Mọ ka, mi ni, mọ ka wa lọghe mẹ. Vbene na, Mọ ka lọghe mẹ. I will miss you, daddy. Ọma, Yorena. Ọma. Come. Wa, ẹ ko. Ẹ ko, ẹ. Ẹ ko, ẹ. Ya miss you well. Ẹ, mo miss you, wẹ ta na, mẹ miss you, ẹ. Ọma na, ya zẹ kpẹ o. Ọma, iwinna kherhe. Ọma ya rre o. Iwinna kherhe, igho nọ kọnkọn o. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹ ko, ẹ ko, ẹ ko. Ẹ, sa ọgbọ, wẹ sẹ okhuo nu. Mu rhie mẹ na. Emwi ya fẹfẹ, oghọghọ wa rhie mẹ. Baba, wa do wẹ fo. Fo, baba, oghọghọ na mẹ ke na wa sọki. Wa gele mẹ te wọ na mẹ. I gha kpọnmwẹ ruẹ egbe. Kiose, ẹ vbe viẹ. Mẹ a mobọ wa gbọn ẹre na. Mẹ a wa gbọn ẹre. Mẹ a wa gbọn ẹre, Osanobua. A wa do ladian mẹ na. Kiose, okpẹn ni ke nọ wẹ wẹ vbe ọ sunu, vbe ọ sunu ba wẹ, ọ ma gu wẹ na tama mwẹ. Eh? Okay. Ọ ma ya tama wẹ. Ya tama wẹ. Ya wa miẹn vbe owa. Emwi do wa mu mwẹ ya gha. Iye o, Osanobua. Iye Osa. Uki ne ọ wa sunu da wẹ keghe ni a do ma vbe sẹtin tama mwẹ. Mudia o, unu gbọ na emwi sunu da wẹ na. Ọ gberra ẹgbẹe ẹse. Hey, Osanobua. Wẹ ku Fekogo, wa gie mwẹ ọmwa. Fekogo, ẹ ti Fekogo khama ruẹ ban, ẹ gie mwẹ, la wo, wẹ tama ọmwa rhọkpa. La wo, ọse mwẹ, ọse Maggi, la wẹ tama ọmwa rhọkpa. Ọse, ẹ tama ọmwa rhọkpa. Ọmwa ni dan wa nọ. Ọse, ọse. Ẹ tama ọmwa rhọkpa. Osanobua, ikhana veveve. Ọse, ọse, ọse. Emwi ne ọ wẹ irẹn go through ne khin. Iye. Emwi ne ọ wegbe na hin na. Ẹ ne kherhe. I wẹ irẹn tama mẹ egbe wẹ mẹ. This is serious. Na wa o. Sokpan madam, la wo wẹ tama ọmwa rhọkpa. Eh? Ọ wẹ ne I tama ọmwa, wẹ ma wẹ sikẹ egbe gbe, ọ sẹ ọ na tama mwẹ. La wo wo. Ẹmwata gele nọ, ẹ ti khian tama ọmwa, ọ ya vbe tama ọmwa. I tama ọmwa rhọkpa ya ru vbene u khare, but sokpan ne ọ na wẹ ne a tama ọmwa, a ma na tama ọmwa. Vbe a ya ti solve problem na ya? Ẹ gho ghe sha. Ọ na vbe egbe emwi ne ọmwa vbe mu ye, vbe ya wẹ secret. You understand? Sokpan ẹ khian ma nian, mẹ vbe do tama uwẹ, u vbe ya tama ọmwa vbe yan, ọ vberriọ nian. Ẹko khian rhie nian. Emwi ne u khare, ẹ khian tama ọmwa rhọkpa. Na wẹ ne I vbe gu rẹn wẹ, ghẹ ya, ghẹ ya, ọ ghi ya viẹ, emwi ne ọ go through ni khin. Ọna ma sẹ ne ọmwa ya viẹ a. Ọ sẹ. Mẹ vbe miẹn egbe vbe nian na dẹ o. Vbene ọ wa mu sisẹ ni, ene na ya wa sunu da ẹre. Eh? Ẹ ma na. I just pray God should help her. Amen. Iye. Ha. Wa to me. Ọni kherhe o. Iye kha mama. Mama, ya gualọ solution yọ. Okay. Gualọ solution yọ. Mama, wẹ sẹ. Amen. Ẹmwẹ. Emwi ne ọ rre na, I hẹ te fi ọna ye ẹko mẹ ma tama uwẹ. Okay. Ọmọ ghi gẹ mwẹ vbe store. Ọmọ. Vbọ wẹ? Emwi rhọkpa wẹ, u gu mwẹ a dee vbe avan na wẹ, emwi ne I khian gu mwẹ gu. Ẹ na wẹ vbe ọnian hẹ, ọ na do gha gu mwẹ guan wẹ ghẹ, ẹmwẹ ne uki la gberra mwẹ owa. Ọ wẹ uki Asanson, okpia do gha lele ẹre emwi ọdọ ọnrẹn. Asanson. Ohan ma gie ne okpia rre vbe avan abi? Emwa, ọ wẹ ne a kha na na yẹn ma rẹn nene okpia vbe aro. Ghe mwẹ ghe wẹ okpia gu ẹre emwi ọdọ ọnrẹn, ọ ma rẹn. Ọ wẹ ma rẹn, wẹ okpia do gha lele ẹre emwi ọdọ ọnrẹn. Ọ wa rre, wa sọnni, ọ wa mu irẹn ya gha. Imina. Ọ ye vbe imina. Ẹhẹ, ọkhọ na imina, wẹ okpia do gha mu irẹn ya gha. Ẹhẹ, ọ ye vbe imina. Ẹ vbe imina. Ẹ ma. Ẹdẹ emwi ne ọ ma ye ye. Ẹ o. Ẹ ma, ọna egbe vbene na rhie bad luck ne ọmwa. Ọ si ọmwa ghi iyeke. Ọ yọ ọmwa ikhian ne ọ ka re ne ọ khua do kherhe. Ẹ ma, egbe khian na ẹdẹ ma ye ye. Emwi ne ọ sunu, wẹ a sister khuẹ, ne ẹmwẹ mẹ, I ho ni miẹn. Sokpan, ọmọ gha tama mwẹ wẹ, ọ wẹ ne irẹn tama ọmwa rhọkpa. Ne imẹ na do tama uwẹ na, na do tie ẹre, ẹ khian emwi ne ọ do a do gha mu ọmọ. I ma yayi vberriọ, tie ẹre mẹ. Ma, khama I ho ni miẹn. Ẹgbẹe vberriọ ni ẹ ma. Ẹkẹ ne I miẹn na nọ ta. Vbene ọ ya sunu ẹre. Ah, okpia wa do, okpia ke do mu ọmwa do hin asọn. Ẹ o, ẹ vbe ba vbe bẹghe aro. Ọ wẹ irẹn bẹghe. Ọ wẹ na kha na, ọ wa wẹ. Rhunmwuda ọ gha rre vbe ovbiẹ, a wẹ ya ye kpokpokpokpo, wa viẹ, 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 ma rre store. I gha tama uki, mu aro ye emwi ne u ru, ọ ye ne ọmọ nọ do aro iro. Emwi na ni, ọrriọ, ọrriọ ẹre egbe. Sokpan mẹ vbene u khian ya sa ladian. Imẹ vbe kpọnmwẹ Osanobua vbe ọmọ vbe do gu mwẹ guan ba. I na wẹ ne I gu mwẹ. Ọ ma vbene I wa ta ban rriọ aro. Ne ẹmwẹ mẹ, a khuẹ wa sister. Ne ẹmwẹ mẹ. Ma, mẹ ke na miẹn. Ẹ ma ye. Iye mwẹ ne u kha re. Can't do anything. Lare, wẹ wa rre uwu ẹtin, vbe ọ yan ọmwa na kẹdẹrriọ. U ma vbe miẹn orhunmwu ọkpa ne u vbe gu guan. Erha uwẹ mwẹ gbe odian. Erriọ a na miẹn wẹ nene ọmwa wa wu ye owa. A vbe emwi ne ọ wẹ. Ọnii ọ wa wi vberriọ nii, emwi ne ọ gbe ẹ gia rẹn. A vbe miẹn orhunmwu ọkpa. A eva vbe idunmwu ye, u vbe khama ghe, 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 ghe emwi ne ọ sunu. A de emwi, u wa khui ọ na wa khui ẹ ye ẹko. Wẹ vberriọ ẹ ma na. Epa, ọ ma gha rẹn mwẹ. I gha ghẹ wẹ, I ya do te egbe emwi iran na ladian. I miẹn ne ọ khian ya mwẹ yi. Ọ zẹ ne ima na ta. Ẹmwẹ mwẹ. Ẹ o, ọnii nọ nian wẹ, ọ ye sunu a? Brother, ẹn kherhe. Jesus. Ẹghẹ, ẹghẹ ya ya sunu. Eba yẹn tua sẹ. Ẹmwata. Uwẹ. Enu wa ye de ya mu ne kherhe. Afianma afian mwẹ. Ew. De I miẹn mwẹ. A vbe miẹn egbe vbenian na, na. Si orhiọn oko. Uwẹ mwẹ I tama wẹ. Irẹn emwi ne iran ru. Ovẹn a gualọ idagbo. Ma, si orhiọn oko. Wẹ sẹ, brother. Ibu mwẹ o, ibu mwẹ. Enu hin vbe a fi eba. Enu hin a fi eba wa, ko si orhiọn oko. Ẹ fi ẹ ko gualọ emwi na ru yọ. Emwi ọkpa rrọọ ne I mwẹ solution. Ah, God. Uwa mu oguẹ, uwa lọlọ ẹre. Ikhuo ma kpao. Eba, Eruki, ẹlẹgua, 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 ọmọ tí ó wẹ̀, ọmọ tí ó wẹ̀, ọmọ tí ó wẹ̀, So, Eruki, ọ ya mu vbiẹ wẹwẹ. Iyagbọn. Ẹ i kha ne ọ ma na ku mẹ. Ọta erriẹn, erriẹn, erriẹn. Osanobua, erriọ agbọn ye. Ogun wa gberra ni. Erha erriọ agbọn nọ mẹ, ukpo ne ọ werriegbe rrie agbọn, da werriegbe rre. Erha erriọ agbọn esi. Eo, ọ wa mu ovbi ọkhan, ọ wa mu ẹdagbọn rria. Vbene ovbi ọkhan ni mose sẹ. Ah, I te vbe ghia. I te hia. Ya wa mu erha ni, ya wa kalọ, wa kalọ, I kalọ, I kalọ. Agbọnsa wẹ iran wẹ ọrọghọ ọdiọn wẹ, mẹ wa bu ẹre evba nian. Ọdiọn wẹ te tọkpa, mẹ kalọ irẹn sinu gba nọ khin nẹ. Ọdiọn wẹ ma na vbe guan sẹ, I vbe fian ọdiọn wẹ ba ẹre. Iran ọkpọ ne iran gbe kan vbe ẹvbo na. Wẹ ne ovbi ọkhan ni wa mu sẹ. Ah, erha wa ya rrie ọmiọnmiọn ni, ọmiọnmiọn. Ew! Ọma, mẹ wa bu iran rre evba, I ma ya gbele kua. Iye, bu iran. Ọghomwẹ. Ọghomwẹ. Nene. Wa wo do. Unu kọ kẹrẹ ni mu evbare dede. Ka le evbare. Wa le evbare. Ewu, vbene uwẹ wa ye na, u le evbare. Bọzẹ ni ghe na ti. Ewu. Evbare ni, mẹ a wa do tobọ. E meeting ni te rrie, e ghi yo. Ẹ o, nene. Iko ne uwẹ rrie, ẹ na wa ma ta ye otọ, kpẹ ne uwa ta ye otọ. U mẹ lẹ. Sikọ a. Evbare na, mẹ ọ lẹ. Vbene uwẹ wa ye na, lare, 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 lare. Lare, do fi na la kua. Tobọ mwẹ evbare ni. Miẹn u ya ẹwẹ. Ya ẹwẹ, ya ẹwẹ. Ya ẹwẹ ne u gu mwẹ lẹ. Ya lẹ. Okpia, ọvbokhan. Okpia vbe ovbi okpia, okpia ẹkpe. Okpia ne ọ mwẹ uyi na rhie ne okhuo. Okpia ne ọ rẹn ẹghẹ ne okhuo ya yin dọ ọdafẹn ẹre, ọ khian mwẹ ọdafẹn ẹre, ọ wẹ ẹse kakabọ. Okpia vbe uwẹ na gha rrọọ ne ọ sẹ nẹ ọre ra, I ma yayi igho ya gha rrie ikhuo. Wẹ ẹse, ne u ya ẹtin mwẹ bi ziengbe, u na gele ziengbe, u na ziengbe lele mwẹ. U do ya make sure wẹ ọmọ na do gha rrọọ, wẹ ẹse nẹ, wẹ ẹse. Wẹ ẹse ọvbokhan mwẹ. Imẹ a vbe la sẹ ẹfe na vbe kpọnmwẹ uwẹ. Rhunmwuda, u rhie ọmọ ta yi. Ibude ya ni rhie nuẹn, u rhie. Zẹ vbe a wẹ mwẹ egbe kankankan ne imẹ nuẹn. Ọ ya mwẹ rhie ibude ni nu. Ibude ne u na gele rhie, ọmọ nian, ọmọ rre. U jọ na rẹn wẹ, a ye vbene egbe ya tọlọ, ya tọlọ. Ighọghọ nuẹn ọvbokhan, ighọghọ ni gbe. Ma bẹghe ọmọ na nẹ, ighẹ ọ la ẹko nẹ, obi ma gha muẹn. Ọmọ na, amẹfẹ ya fẹfẹfẹ ne ima viẹ kẹrẹrẹ gha dee, kukpo kukpo gha dee. Ọmọ na, ọ rre, ọ do khin ima amẹfẹ. Wẹ mwẹ ta na, uwẹ si, ọma, wẹ a rrie ugha. Ne imẹ zabọ gu ẹre le evbare na. Uwẹ mwẹ ta na. Avbe emwi ne uwa viọ rre, u viọ ẹre, ẹne u vbe a tu rre vbe iviọ ẹre. Ide ne I ya viọ rre. Ne I ya viọ rre na mwẹ. Wẹ sẹ na mwẹ. Baba yọ, iran ma mẹ ti, iran ma mẹ ti zin gbe. Wẹ ne iran iye wa. Na mwẹ. Na mwẹ. Omẹ. Wẹ sẹ. Akhian, akhian, ẹmwẹ mwẹ ye ruẹ. Sa wẹ sẹ. Ovbi ẹre nẹ a? Omẹ.